Emakhosini ngiyavusela ekuseni nje bafowethu ngibingelele angakagezi nobuso ngihlushwa yile indaba ziyangihlusha uyabona lo nalo le ngqondo abazitshela ukuthi bayayicreate into eyi-one le yonke into abayenzayo bayayihlela laba bowu-two. Ngifuna ukukhuluma ngalo bhaka lo bhaka unale ngqondo yokuyitshela ukuthi yena uye yiyo-ke enye into leyo futhi ezohambe bese ihambe yamlimaza ekugcineni ngoba ubhizi ufunzana nalo mfana angazi ukuthi yindaba abhizi afunzana nalo mfana ukuthi lo mfana abhizi athukane nezinye izinyanga kumanje sekuthuke ubaba u3 seconds. Why wena bhaka ungathukwa ngoba nawe uyinyanga? Awuthukwa ngani wena? Yiyo mina into engifuna ukuyazi ukuthi wena yindaba ungathukwa bayathuka laba abanye wena uthukwa. Cha bhaka mina engifuna ukukusho ke namhlanje ukuthi uempty nawe awunalutho wena spiritually nje akunalutho la kuwe sila ekuthenini ke mina futhi ngila ekuthenini kumele utshelwe isikhathi sokuthi utshelwe manje angithi nawe uyabatshela ukuthi awubasabi nami ngokusabi mkhulu ngokusabi ke nami mkhulu kade ngithulile ngokubuka uyenza lento sokuyisikhathi manje wena king ukuthi utshelwe futhi nalo owathi wena uking ubani lo owathi wena uking lo owathi wena uking ubani loyo bafowethu ngiyazi ke balandeli bakhe ngoba nibuye futhi nani nibe yiphukuphuku ngoba aniboni no Dr Mkhulu wanenza kanje njengo King Bhaka ayenza izinto ezenza ukuthi nimsabe njengale mizi le yabo Rondo laba baakhile automatically nizomthaba vele masizothi kunamathuna phakathi kwalabo Rondo nizothuka nibone ngathi uyasebenza yilento uBhaka nenza yona ke uBhaka ufuna ukuthi kube uye nje uBhaka ufuna ukuthi kube uye izinyanga eThekwini zingenhla phezukwakhe zimdlisa ngamapipe income ayisangeni kuze acreate lento eyenza uThabani uBhaka akekho omunye ingqondo lezi zakaThabani ezakaBhaka akekho omunye King Mkhulu ayikho into nami ozongenza yona khehla uza ngenkabi ngizoza ngenkabi uza ngani ngiza ngayo ufuna ukuthi siye ngayo engikushoya ngisungukhehlelezi mina King sekwanele mfowethu sekwanele aniyeke ukudlala ngabantu King Bhaka uyisigebengu King Bhaka umnandi la wena Bhaka la umnandi khona umnandi la uyakwazi ukukhuluma ke nabantu bakulalele singasho ukuthi isiphiwo sakho leso ubuntatheli uphiwe lapho kodwa ke when it comes to into zakamoya ziyeke mkhulu ngoba nibalekela khona kakhulu nibona isobho ukuthi hayi isobho likhona la ninjenje namhlanje imjuluko yabanye abantu kuzomela bafowethu niyistophe lento yakho noThabani kusho mina angina stays mina angigadwa futhi kodwa engikushoyo mina ngizokumela futhi Bhaka awukho right King Bhaka nale damu lakho alingithusi mina uyafana nje nalezi ezinye izinyanga ezokutshela ukuthi izinabo mathafathafa ezokutshela ukuthi izinabo banibane ngoba nifuna ukuthi nisatshwe mina ngeke ngikusabe ke King ngoba nale damu lakho alinaniksi kwayena umakhanda ngifuna umthumezele la kimi sibone khehla ngifuna umthumezele ke la kimi sibone sekuyisikhathi weking ukuthi imele lento yakhe iphele khehla angeke ngincetheze mina kuwe mkhulu khohlwa angiyena uMax mina angiyena uLentuzana uSheloku angiyena uLentuzana ubani lo mfana lo mahlatshwayo uThabani angeke ngincetheze mina emva kwenye indoda khohlwa lapho King
angeke mina ngincetheze ngizimele ngedwa hayi lapho ke khehla khohle angincethezi kwenye indoda mina lo nje kumele ukwazi ke lokho nje ukhuluma ngenkwali yenkosi ukhuluma nje umsangane lo ukhulumayo lamasimbo wakhulumayo kumkhwanazi uzositshela ukuthi wena umkhwanazi this umkhwanazi ndati inkinga yakho wena bhaka abantu mabangabe batrenda ukudlula wena ufuna ukuphazamisa leyo nhlelo yokutrenda kwabo kubhekwe wena yini emele siyibheke kuwe bhaka yini wena yini nje bhaka onayo ngoba unestage ayikho into mina ongikhulisa kuyo bhaka ayikho into yonke into la yenzakala uhlezi lapho uyintatheli kuvele lokhu uyapepereza yilo uyafana noThabane nimanzi bhaka nimanzi King Bhaka ninto ewani nalomfana wakho ninto eyodwa nikhuluma too much hayi man hayi King hayi mina angeke ngincetheze mfowethu ngisasho namanje and angeke ngixolise mina kuwe Bhaka it's been 2 years ngikutshela lento le waze wayenza ivideo wena wathi wena angeke ukhulume labantu abangekho ku level yakho vele mina ngikho ku level yakho anginazi izitezi ngemjuluko yamandla abanye abantu mina la engikhona ngisekuthenini ubunyanga abukho kuwe khehla biyeke njengoba uholela lentwana uThabane ukuthi ilibele ithukana nabo baba u3 seconds ukuze wena igama lakho libe clean ubukeke njengomuntu wena olungisayo njalo wenza imihlangano yala ku social media abantu abaxabanayo ku social media ubabizela lapha kwakho kuze wena uzobonakala ukuthi wena uyahlanganisa abantu bakholelwe kuwe ngoba nazo lezilimaza la eSouth Africa zizokholelwa kuwe akuna makhanda nix lapha yana manje ngoJune kuthiwe izinsizwa zonke ziyahlangana kuyocedwa lento yama foreigner uyayiphikisa wena lento le yama foreigner uyayiphikisa ngoba uthi wena ngoJune abantu bezi lapha edamini lakho kune event ezobe ikhona ulungisa idamu lakho anginanix lapha yana nike lambona lapha umuntu oyenza idamu kwakhe eJardini indaba nani bantu base South Africa man basazoniqola labantu baniphethe manje kumanje baningi abantu uThabani abayisile kuBhaka uThabani uke wakhipha igama lokuthi yena uzotshela sekazotshela abantu ukuthi iyiphi yona inyanga eright ezosebenza abantu manje sekazonideploya ezinyangeni ezi right uyozontshela ukuthi lo usebenza kahle uyini la ayini futhi yena uThabani ayini ahlulwa nje ukuwalka nje ahlale nje 3 hours eparkini usahlulwa nje ukuhlala nje 3 hours eparkini bese uzibiza ngensizwa ningazosanganela nina uyogcina ngokubathuka la ku TikTok mina ngithe akuzama ukushawa umoya ndoda ke sibone ukuthi wena uphiweni uzame nje ukushawa umoya mkhulu uhlale nje eparkini nje ushawa umoya ube nepicnic angeke soze ube nepicnic ngoba uzicreateile izitha sezingenhla kunawe izitho ezicreateile ngenkinga yokuthi niyahambe nincetheza koBhaka mina angeke ngincetheze kuBhaka mina angeke mina ngiyofaka inhlabathi ephalisini lomunye umuntu ngenxa yokuthi ngifuna ukuphakamisa omunye umuntu hayi ngokuthi nje nginikwa iflat nganikwa ile ama headboard uThabani usahlanyiswa iheadboard lento le usahlanyiswa iheadboard akazosisanganela usemncane mfanami ubonakala ngokuchoma ukuthi impilo awakayiboni mfanami ingakho uzohamba uthuka abantu awenda uzibona ukuthi so uyagula inkinga awuziboni so uyasangana and manje yabona lokubambile ukubambe nje right ukubambe kahle uyokhuluma waya angeke usaphinda uthule uyohlezi ukhuluma and you are not aware uyohlezi useyinkulumeni manje lokho awukuboni angithi ubhebheza too much sihlama uphinde uthuka uba 3 seconds masima nihlangene noBhaka ufuna ukuba inkosi yasekhe angeke angene ngaphansi kwesilo uBhaka akakhohlwe angeke and angeke bamphendula ngithi kuzogcina nina abantu